Clachtaí próseála focail uimhre trí. Is amachchas samhail de mhara uirlisí na formaidí atá anseo. Tá sé seo thar a bheith tábhachtach. Tá a léitheadh seo ar gach riamhchlár próiseála focail. Tógadh seo thuas as WordPad. Riamhchlár atá le fáil in aisce. Tá sé thar cion ó thaobh próiseáil focail a fhoghlaim mar gheall ar é a bheith an-díreach agus saor ó thránglaim. Cleachta uimhre éin. Clóscríobh na habartaí seo ar leanas. Beidh tú dul siar an obair a rinne tú ar cheann litreacha i gcás íochtar, lán staitme agus bearnaí a chur idir abartaí. Chun an fanta a athrú, clicáil ar an síos tríntán atá in aice le Times New Roman. Roghnigh Arial. Chun an mhéad a athrú, clicáil ar an síos tríntán atá in aice leis an uimhir de. Roghnigh Séideag. Cuinnig, airigh an fanta go dtí Arial. Airigh méid an anta go dtí Séideag. Ag siúl sios an bóthar a bhí an cathráir. Ag rith sos an bóthar a bhí an madra crosta. Stop an cathráir. Stop an madra crosta. Cur an cat scanratha crit ar féin. Thosaigh an madra cantalach ag drana. Meow! A dúirt an cat. Rrrr! A dúirt an madra agus é drana. As go brach leis an gat, rith an madra crosta in níoch an chat.